ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Ti managbunod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da ijuhong kong dayta, mare. Ay, imbag man. Adda ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Addan tumat, mare. Kaanong tupay ngay, mare. Amang nupuraw tuntiwak, saan pa'y anapasamak dayta. Saan ka amaawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Adda ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamot ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakaap-apal man, nagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ina? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos ngagpaiso, ngam di namot maipaay dagiti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayon apagyamanam dayta iti Diyos. Ngamen, saan kayo mo't nga agbisbisay? Saan ka di akatapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldom. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas-iskan na banag. Naksayan taing gatangak ni Noli iti sang kairang-rang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnudo kagim matang. Mabalin pa'y mati sapatos na. Daan ka nung aroden. Namin ado ka nung imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikamon diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikamon da. Ay na, bakit? Saan ka kumamakiin nartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta idaam artapan? Taad da mangipaw-paw iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan. Basta da kumamot mako na nga alikamon dito'y balay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagitalaing, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Inkaman bulodon tay plan sa daninang mo nga Angie, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Mabainak ka kanayon na mapan bumulod. Ni, anya ko mati kabain mo? Saan mo mut akanan ti bulodom? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay nanginauna iti plancha aya. Adarod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon nyo amin nga usaray. Saan ka di amabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Igakit din. Mabainak. Umayak man, ninang. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam. Ay, ni, madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Ay, ado pa'y mati pa plancha, tanaurnungan nak. Ay, agsublikan to lang, haninton malamuan. Ninang, uno saan, ibagak anadadaal, tapno di na umay pabulod manan. Saan abarok? Maditi agulbod. Mga numadadaal nga agpaiso. Ay, kasta ka din, ninang. Sige nga rod, inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plansa, Noli. Madamang agplan-plancha ni ninang, mami. Agsubli ak kano malam. Sapay aramaton ni daddy minton madamdama ti plansa ak akawos na. Di yung ngamin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibadunan oray sana na plancha.
Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na? Anya nga ti pagplantsayaw. Ingka bumulod, iti sabali aka aruba. Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito'y tiyendaan, nana. Apay. At da importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di ama kagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, jakman ammo iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dumngag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laangan ti di na binulod, nana. Alaam da ito ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano a binulod. Asino mo tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong akman iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti madi nga aramid mo. Angam sikapay iti masuron. Pudnumot nga mahin nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day nga agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti pada da a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga tidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti kaopisinaak. Umay da intong Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga imanugot ka? Busy ak iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan laang mat. Takasangay ko kat nga rod. Ha? Ne, anya ka diti petsan intong Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, anday takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol nga agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldom, ado pa'y ti maibawas. Anyala unay ay ati ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw atin dagiti banag asaan mo matamagaw at. Tapno laang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot ano dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko intong Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul na pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manon ti ad-ado, nanang. Lalaki ka dilaang dagiti umay. Ada pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol amang isagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno da kaduak nga agluto kan agisagana, nanang. Sigurado makalding tipulutan tayo ito, pray. Ay katariglado. Adamot ta impapastor ko akalding. Ay, alakto mo tayo imported nga anak ng balay. Ado da jekay. Uy, sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Apo, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to intong Domingo. Sigurado a bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katun Danag mulakit din aya. Dakkel ti kalding ama isakripisyo ko na mat. Ay, apo, unay ka tamay sakripisyon. Nakaumay ka matmare. Anya ka diti may paikokan ka. Nakitak namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare.
Ay, jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare. Uwan, mare. Mabalin ka di abuludan? Anya? Bulodam ti mabuong apitsar? Ay, mabuong day jay. Pangusaram ka di, mare. Agkasangay ngamin nilakay ko intong Domingo. Umay dagiti ka opisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan mare. Imbag ano saan ang magasgas, mare. Amumat, antigaw kan mabuong day jay apitsar. Di ka agdanag, mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan ang magasgasan, mare. Uwan, mare, ikarik. Apaman amalpas ti pasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, Sorry. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. Florence! Si kakadidaytan? Lourdes? Kasla saan ka abimbakat Balasang kakadipay? Ay na, addan talong anak ko. Sika, manamot ng anak mo? Adamot ng talong. Ay sus, kasla balasang kapay laang iti itsurang. Imbag man. Ibagakkan ka ti sekreto. Tapno saan abo makat adagos ti itsuram. Inawis mon samot jay sigod akadalam akasangsangpet na naggapo ijay Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ijay Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko Ay pasaray kadwampay ide amapan ijay balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga intednaken ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak nga aglanglang nga abakot. Ay, no awanan pangalaam inton maibos. Ay, agsublimot lang itisigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, tainton mangrugi nga agkurot-rot ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napintasak latta, nanang. Ay, sabali latta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgem. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pay laeng na i-display kon dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayon. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pitser. Inakon. Ne, ada kamot gaya man, gayam. Agtugo ka pa ya. Ha? Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managapal, managimbubukod, ken managbulod ni Florence nga asawa ni Isidro. Idi dandanin madanon ti kasangay ni Isidro. Insaganaan ni Florence, babaan kadagiti panagbulod na,
kadagiti nangingina nga alikaman, tapno agparang anapipintas dagiti alikaman na, amausar iti kaldawan ti pasken. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan, ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Masiguradong adayawon dati kinapintas ti pitser. Hinakon. Ada ka mo't gayam. Agtugaw ka pa ya? Ti picture nga gamo. Kaing ingas ti picture nga inalaki di Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Wan, gayam. Insangpot ko idi na odya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta picture? Ha? Naira na la siguro, gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na. Mami, nabartak dagiti kaopisinaan ni Daddy. Bayam ida anak, agawid dan to dagitan. Nag-aawid ng dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid dan to numamunawan da. Agdungdung sada nga minan kat. Ado man ang tisubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture. Ang daduma pa'y. Saan ka kadi anatagari anak ko? Amang ano da makangag abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan umamanda a binulod yo ti inus-usaryo dito balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes, sika ka di data. Imbag man tamabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kun kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Ang adaman damagak. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan ada kas ti bumulod? Nulakat ammo nga isubli. Agyaman iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agisubli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagiti abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagiti abulod? Agisubli kayo kit din. Agimpedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmet. Di ka pa'y makagatang iti naimas matataraon. Kasi dagiti ubing. Agsidata yun to ka din, numagatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas ta agimpen? Ngamno imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang ref me. Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan teref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan mabalain? Syakit de nga ref na ti umay makiref? Alamot tun nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaang nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparef yo. Saan ko pa'y ngarod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang? Na, di pa'y awanan ti karga to'y aparador anangalaam. Basta, una pa'y dagiti daduma abulod, nanang. Apa di ka makain na? Pa'y ngarod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya? Kasano na pasamak dayta? Apay ngamin adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukis ti sabay di dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Kasano pa'y itadaytan? Awan siguro tikas di amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Sigurado lakit di.
Anangina day ta a klase ti picture ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta ah. Ay, gastos manan dayto eh. Inanusam lakuman nga inusar dagiti simple ditang alikamen. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kami mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pitser nga inusar da edi kasangay nila kay na? Kasta nga Rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kano nagbiro ket iti pitser. Natinag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day jay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Api nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano ada masarakan dakas jay a picture. Nagkapoy di Hong Kong day jay. Ipabayad mo na no awan masarakan da kas jay. Nakasarakan nyo mo't lang itikas jay apitser ngay. Iti balay tinaggapo iti Hong Kong nanang. Ah, Imbag lakit din ta nagbayat anang ilako. Isu na lang ta nagngina. ay, naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adi na oras. Anya nga rod ngay nanang. Alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangipalastog iti saan mo mo't ako kwa. Ay, man-mano ka mo't a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanyak nanang. Si kaman lan ti makaam mo. Ay, bukod mo a panirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuludak. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulod. Oray man o matidog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. Kada kumamanen kas dya kasangay, paray. Nay, apay kumangawan ngay. Into nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Ay, di mo sama mo tayo kunada ana imas ti libre, ngam ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Hanggang, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan laan napait? Basol, kunam gid di Nole, napanan ni mamem. Diyak mo ngem, ibabaw nak abumulod iti batya. Ano na tibat siya? Saan ka ding adabat siya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Ay, naintinam. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro bain ni mami No ibaon nak amapan bumulod, mababainak. Agungot tumat no jak mapan. Gayam. Imbag man, tay may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga rod. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Ay, bak nang ngarod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngem, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gayam. Kasano ti ipapan mo ijay Spain? Nag-training ak lang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Itipay sa bali a pagilyan. Idi adag kasapulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na.
Nasukatan ka din ni mamim tinabuong na abulod na barok. Wala na. Naggapo iji balay dayjay. Kaya naggapo ka ni Hong Kong. Imbag ano agpada tinaggapoy jay Hong Kong kan ti binulod na. Jak amu ah. Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng abarok. Apay akas jay ni mamim, agbubulod. Ay, damagan yung tukon ko na nana. Jak amu ti sungbat ti saludsod jo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday taken ko na. Ay, saan mo nga idandano na, ang mga no agungot? Apay nga rin nga yung baganyo kanyak nana. Ibagak atap na amuna. Inakon! Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Nangag ko ti saritaan yu itay iti inaanak ko. Ah, ay kwa. Kayat ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mary Florence tinang ibagaam. Isumat laang ano idanon na. Abangan no sa balit ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Apay ko mga agriri, kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain itikas jay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo tapno di ka agbulbulod. Asino tinangibagakan kay ti kastat at tirit-tirat ti dila na? Nalipatak tinagan na. Hanggang may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinangibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kayat akaungat ka. Kwa? Di mo tiri-tiri na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay. Ni... Diyan nga wawagan da iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo day dya babae? Ay, agoray ka man. Ha? Ay! Papa na, mami! Day, apay akas tati jarmaw. Kaslaada ka apam. Mapan ko man rautan day jay chismosa abitin niya? Day, di ka man Florence. Kayat mo ka di nga ikanda ka manan iti sa bali aberngas. Ni, anya ko maabernas, nanang. Ay kayat mo ka di nga awagan da ka iti apera wano kibor. Ay, masapon nga ipapas ko ti ungot ko iti day jay chismosa. Dita kayo. Ay, saan anak ko? Agsubli ka ditaw. Na, di na kun intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko? Isakit ka. Yak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubuludak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ay, kwa, awan. Matlagayam. Apay nga rod ang makibibiyang kangay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga aging didiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir nga sdakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanyak, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibiyangan. Imbagak laang tirumbang nga aramidam. Intun kwan, tiniritir kon day tadilam. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naangay ti kasangay ni Isidro, kat idinalpas ti paskan.
Nabuong tinangina a pitcher a binulod ni Florence. Kapilitan nga rod a nagbirok da, iti isukat da. Masayangan unay ni Florence. Tanangina ti pananggatang da, iti nasao a pitcher. Iti may sangal daw. Rinaut ni Florence ni Bitinya. Gapo, iti kinachismosa na. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Ti managbulod. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. No anyaman ti birngas na kanya, awan bibiyang mo. Saan ko abibiyangan? Imbagak lang tirumbang aramidam. Tiritirot na ikagdila makita. Padasam! Apay ti kunam. Di katutupan si kang agbubulod. Na, agkuray ka man. Pungutan ka man laangan. Anay ko! Adoy mati ko! Tar! Anay ko, sisikat ko. Ibatam ibuok kuno di mo kaya't nga iwalagas ka! Padasan na iwalagas. Padasan gaya ma! Itong baka man langan! Anay ko, natumbatan. Asa kaya! Umay ka kadipay rumaot! Sila nga bubulog ka na tangsit! Ha? Apay akas ta teacher ang mami. Nakarugrugit ka ng... Ala! Kuso-kuso ti buhok mo akas lagarami. Ayok tayo dyan abitin niya. Ay? Impungot ko. Ngam, intumbanak sanak sinakayan. Kunak namin asaan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti lugas-lugas na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw tayo dyan babae? Nalaing pa iti wrestling. Ay, Saan ka ngamin na mapanrumaraot? Arubayan da pa mismo. aldan to aldaw na kanyak na dyan salawasaw. Anya man ang ti aramida, mami. Ang mga nusika man ang ti parigatan na. Nautbalan sa klaang. Aha. Iso na sa kayanak. Ala, Ngam inton maminsan. Jakton ipalubos. Apay, anya jay agdinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot a pinungot ni Bitinya. Angam si kamat titinulid kan sinakayad na. Nautbalan sa klaang nanang. Ngam sana mabalin. Kukwanak itay. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence. Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa akao? No idarom na ka iti trespassing. Anya nga iti maaramidam. Di urayak ang maisarong diti arubayak. Makita na dyan babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umnaw? Awan ti makita kadakas nga imbagana. No surutem ti imbagana. Pagsayatan mutlaan. Kaisupay ti ayunan nyo? Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akong sintidora nga ina. Makita kat sikat ti saan arumbang tinaramid na. Ay day takot mapanrumaot iti inaladang ti may sa tao. Masurunak ngamin iti kinasalawasaw na. Agam anak ko, pudno ti imbagana. Agumatang ka iti bukod mo nga likaman, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang na ngay? Ti tao, adi na kayat ti mabyangan. Isu, ti ad-ad da akam mali, ti aramid na. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, pare. Ne, addan sakat na patag nga ibagam mare. Apay ari naot ka nun ni kumari ni Bitinya, pare. Anya? Ne, kanaw? Nasao ngamin ni Bitinya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni Bitinya. Sige, tadamagak to kan nibagat ko noon niya tinapasamak. Kunak ano ammom, iso ang nagdamagakken ka, pare. Ang mga no idi nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalabit nga rod, pare. Madama nga min ti istorya ni Bitinya, di ta sango ti Tiangge, iso ang nangeg ko. Sige, maray. Tayo nakmandamagan kan nibagat ko. Sige, pare. Day, apay nga agdardaras ka magmag na barok. Nanang, nadamag yu ka din. Ti maipapan iti panagapa da Florence kan Bitinya. Ay, won barok. Ay may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan kumuta nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan ije balay da Bitinya.
Wen, ay, bagbagaam di asawam. Binagbagaak, ngam ipeteng na ti madi arason na. Sige nga ron, nanang. Adda nga ta ni Florence J. Balay. Ang mga nuadamanan na panan na. Pinanawak itay, bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan nibitin niya. Ha? Amo mon ti damag, kat kagap-gapom lang iji opisina? Tinapasamak, ti kayat ko amaamuan. Ape ang nagapa kayo. Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kenkwana. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas kadiday tang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam, wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw, akas laawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din ti dakkel apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadering ti pagadalan, ti kayat mo asawan? Wen, amin na naggraduar iti dadya pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kas lalom na homecoming. Una, ay saan aya batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dila dawan na iti balayaw. Isupay ti Miyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam da aladawan na. Iduldulin na da aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di amay sa ni bakit mau nga awisan da. Punpunasan nyo matay taladawan nyo, mami. Ay, nagpintas ka di tao. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili amuse. Aging ga ita, napintas ka latta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak laeng dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kaadalam, mami. Ayan dangatan. Adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngam siyak, adda aklaang dito'y. Angem sa nabali, ha? Tada kami imot na mangipatpatagkan ka. Da kayo tiliwliwak anak ko. No sa anak ko man nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi ti agbalin nga abugada. Kat, apay adi kay nakaturpos ngay. Natay ngamin day di lolom idin. Ken nagsakitak met. Iso asaan akon ang nagtuloy. Saan ka ni batch 2000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kunak no may sakan to amaawis iti dakkalapas kan iti pagadalan. Ay, sayang, tadyak mabuya. Ada nga min importante apapanak iti dayjay nga aldaw. Ay, masapul ang makipagkita ak iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no batch 2000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May isa ka kadimot? Saan? Naud-udi ak. Ngam, da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan. Gapu iti kabayagnan. May sangarod ni Florence no kasta. Diyak pa'y katambon no mahisa ni Florence. Damagag to man, nagkita kami. Imbagta na sabat ka. Adaman damagag. Anya ka di abatch ka, itinagadalan tayo apagadalan. Batch 2000. Apay ka di? Ay, sigurado amay isa ka kadagiti maawis at tumabuno iti dakkel apas ken iti pagadalan. Ha? Sino tinang organize? Ada kanubak nang anang organize iti reunion yo. Kasla alumni. May sa siguro kadagiti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka. Saan ka di arumba nga maragsakan ka? Agkikita kayo kadagiti sigud a kaadalam? Diyak kaya ti sumahong kadakwada. Ay, tapay mare. Di mo ka di kayat amakita dagiti sigud a kaadalam?
Makiinistorya ka mat kadakwada ah. Tapno maamwanda sa anak-anak katurpos, kan sa anak abak nang akas kadakwada. Ay, sus. Saan mo ko mga ay-ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idinibitin niya? Di man ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay nalipatan na mo't ka, tinapasamak itinagbautan niyaw. Iso alipatan matan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitakpay anakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Poor ti kararuwak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay saan ko maakasta, anak ko. Lipatamon tinapasamak. Kat makiayos ka kankwana. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kayat akasao. Ay, day tati kunada a pamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na, tikasta nga ugalay, anak ko. Oh, anya kadimot lang ti desisyon mo, Mare. Makiatindar ka. Ama ano siyak tulaang ti last class ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga ibain ti kasasad mo iti biyag, Mare? Mabainak, mare. Diyak kayat amaamuanda amay sa aklaan nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan no kas bilang? Kan, anya ngay ti maganap ko no umatendarak. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayangam kit din, ti gundaway mo ang makilangan kadagiti sigod da kadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminen, siyak kat saan? Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2000, mapan ka de? Ay, wana. Kakaiso na ang maminsan laang ang mapasamak iti mano atawan. Italaang ang mapasamak. Kaadalam gayam ni Mary Florence. Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di, tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakam mo kankwana? Linipat kun ti amin. Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinaawatan. Kasta kumamot ni Mary Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam? Aywan gayam, Mare. Dinamag ko ni biting niya no matindar iti alumni. Katwan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigod akadalan niyo. Di lakat agbainan. Imbaga na pa'y kit di nga ibagak kanukan ka tao matendar ka mat. Takarkaritan naksaday di babae Jesus, saan mat nga takas ta, Mare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paatiw iti day di abitin niya kat. Saan kumamat ani biting niya ti makagapo? Ano apay nga umatindar ka, Mare? Kaya't naksiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mo takas ta ti panagkitak, Mare? Awan sakit tinakam na ken ka. Ne, apay abalikid ka balikid. Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin day di abitin niya. Kasano akarkaritan ako nam? Ay, di mo kunain ang makiapa kamanan kan kuana. Saan nga apa ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa? Anya nga ron ti pangkarkaritan na kan ka? Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion, ijay nagadalan mi idi. Kahit, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya kuma no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen,
Tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ti managbulod. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagapad na Florence kan Bitinya, natumbada nga rod, kat sinakayan ni Bitinya ni Florence. Sana nagustuhan ti ina, kan asawa ni Florence tinapasamak. Nagimula iti sakit tinakam ni Florence itinapasamak. Idin totalinipat ni Bitinya tinapasamak. Idi adda mapadpadaanan agad ring, itinagadalan da Florence kan Bitinya. Awan ti plano ni Florence at umabuno, taibain na ti kasasaad da iti biyag. Idinto takayat mo't ni Bitinya, ti tumabuno. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kasano ko mga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya ko mano formal attire? Adu ti maabangan agawn dita no awan ti gawn mo. Kayat mo ti mga bang iti kawas ko no kas pangarigan? Addakan ka, no mangabang ka, wenno isaganaam ti gumatang. No gumatang nga, nagngina, saan kung tumot ang mausar? Sayang laeng. Kahit kasano nga rod? Kayat mo matlaang ti umatindar no awisan da ka? Anya ka dit ibagbagada ang mapasamak iti pagadalan na nagturpusam, anak ko. Kasla alumni homecoming nanang, o may kano aming nga agkakaadalan iti daytangal daw. Ay, iti unos ti mano atawan. Italaang nga da nakapanunot iti kasta. Wen nga rod nanang, baknang sa kano ti nakapanunot. Ay, nagsaya atin ngay no kasta. Ay, kayat na nga iburay ti kinabaknang na. Wen nga rod manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkelakit iti magastos na, ta iso kano ti makaammo iti makan. Matlagayam. Apay nga rod nga agdwa-dwa ka at tumabuno. Awan matgayam ti bayadam. Diyak nga rod kayat amaamuan da asa anak abak nang nanang. Damagin da ka di pa'y dagita? Uy, siyempre, adalat agdamag Saan amaliklikan dayta? Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan, Florence. Anya ko matipagimbagan na. Sakayan nakadimanan. Ay na, lipatom ka din, ti panagapat na. Saan tan nga ubing, tapno agapat amanen. Ada ka di bagam? Ada siguro masapol mo, iso anak isao ka kanyak. Awan masapol ko, kayat kalaang apagdamagan. Anya ko matidamagam. May papanday to iti reunion, iti nagturpusan ta idi high school ta. Sa anak na interesado? Saan mo kadi akayat alagipan, dagiti kinaragsak tayo idi kadagiti barkada? Sigurado ade-adal da amin. Idinto taagpada ta saan anak katurpos iti kolehyo. Ay nasaan aday tati panunutem? Anya ngay nga rod, nalpasan ti amin, saanen ang mabaliwan dagiti pasamak. Padasan taman met ti ag-formal attire. Nakitak ang nagsarita kayo kan ni Bitinya, ijay dalan. Imbag, ta saan mo apinanawan? Panawak ko mga rod, ngam nagbaliw ti panunot ko, nanang. Ay, imbag tanasilawan ta panunot mo. Kat di ka manin nakaarami di iti saan nga umnaw. Dakasak ka dila unay, ta ibagayo ang nasilawan ti panunot ko, nanang. Ay, saan mo't, anak ko? Ay, maragsakan aklaeng. Tanakisao kamot laengan kan ni Bitinya. Anya ka di ti imbaganakan ka? May papan iti reunion ang mapasamak iti pagadalan ang nagturpusan mi, nanang. Sa bagay, agkaadalan kayo mo't ide.
Mabalin yung agtulag, numapan kayo adwa. No, kas pangarigan mapan kami, masapol nga artapak iti kinapintas, kan kinagarbo iti kawas. Ay, anak ko aya, sabali at talaga ti panagpampanunot mo. At dalata na italimang amade, di ta kaunggam. Saan kayo ka din naging ginura kanina nabitin niya, mami? Apay anadamag mo dayta, anak. Nasabat ko ngamin itay. Kat kinablawan nak. Inikanak pa'y itinaluom amangga. Saan kami nga agap-apa? Basta, dinaklakit ipakibyangan manan. Ha? Apay man nakibiyang? Uwan. Uray saan arumbang abyangan? Byangan na. Basta aya. Ay, napanan ni daddy ngay. Apay asap sa pulom ni Daddy. At ang arod nagtulagan mi. Ada yung pagatang ko. Korang man nga rodan, titad na asweldo na, no kasta? Talaga matuloy ka no ti pasken iti pagadalan na nagturpusan ni baket mo, paray. Nay, nakaamuam. Partido, ti kaadalan ni baket mo, mangangay iti nasawa pasken. Kasta ka day. Isuumat lagayam. Asika ti umuna ang nakadamagak iti maipapan iti dayta abanag. Amom ka day, abaro pa iti kabagyak amanga nga iti paskan. Baro kunam. Kawan, medyo ada diferensya nga may, hindi pa nagkita na. Ang baknang itan ijay Amerika. Isuumat lagayam Akayat na ti aggasto para iti Kananda. Tabarupay. Una, itatanagawid. Siyempre, kaya nakitaan amin, makalangan dagiti amin ang nakaadalan na iday. Nadamag mo ka din ti damag ang nadamag ko. Anya dayta adamag. Saan ka di anagaram idikan ka ni Duro nga da diferensya ti matana? Oh, apay ni Doro. Nabiyag ka di pay? Nabayag ka awan damag kan kwa na. Ay na, nagaramot kanyak idi ngam binasted ko. Yak ngamin kursunada. Oray siya. Pinabainak pay ay di nagaram kanya. Anya nga iti imbagam anang pabain kan kwa na. Di imbagak ti kastoy. Di ka lagbain. Kita ampay tabagim. Sakbay nga agaram ka kanya. Kunak Ay uray siya, kastamot timbagak kan kwa na. Apay ka di analagip mo day di adoro. Sa anak pa'y asigurado. Ngam iso ka no ti organizer iti mapasamak a reunion iti pagadalan. Anya? Imposible. Dakkan mati traveling bag mo. Sa dino ka diti papanam? Innaklag bakasyon iti kabagyak ijay Cebu. Imbag man ta makapasyar kay Jay Cebu. Mabayag ka ka di ijay. Depende. Nulakat mayat ti tiyempo kan magustwak ti pagpasyaran ijay. Siyempre, agbayagak. Ngam no saan, agawid akmat laang dito eh. Adda kanto nga ano maangay ti dakkalapas kan dito eh. Ay, saan ko nga amo? Ngam no mairanan to nga addaak, umayak agbuya Adda kumamat tao amayat amang sponsor iti batch mi. Nagmayat kumamat. No agkakabatch tayo kuma, ikarigata. Hanggang saan man? Ay sus, nagsayangan. Bongga kumakat. Aggagayim tayo idi, ngam saan tayo mat ngamin ngagkakaadalan. Agkukuyog tayo lang ang magmagna amapan iti pagadalan. Tawan pa'y idi ti adu-alugan. Sawan itanda pamasahi tayo, kunamkit di Apay tumugaw kang tumakter ka, mami. Adala malaglagip ko anak ko. Anya nga iti malaglagip mo? Para kadagiti nataangan ti pampanunutak. Panawan nakbasit ditoy. Anya nga day tapang panunutom. Tamasapol na panawang kapay. Mariribo ka nak. Iso adinak man kulkulitan. Inak man lagay ayaman, mami. Sige. Ay, bak nang itanday di adoro nga adda diferensya ti matana? Kasla imposible. Ang malagip na pay nga ti imbagak idikan kuana, idi nagaram kanya.
Am-amom ka din ni Duro nga adda diferensya ti matana. Di ngay kanayon tayo idi arabakan no magmagna tayo amapan ije pagadalan. Saan ko unay ang malagip ti itsura na? Ti malagip ko, ti kinadat diferensya ti mata na. Kita man lang agpayso ti biag ti tao anya. Mairuruman idi. Ita, big time man. Ado tinangrabak kan kwa na, gapo iti itsura na. Anya ngay ita. Ay na, may saak mat anang tagibasit idi kan kwa na. Saan ka kadi ang mabay na sumangon to kan kwa na? Mabainak Ngam kasanong agkidawak iti dispenser no sa anak asumango. Kasta at tinasaya at atao. Dumawat iti dispenser iti nagkamalyan na. Ay na, idi naamuak nga iso ti organizer kan sponsor. Nakariknaak iti bain. Uray asino nga taan ng tagibasit idi. No madamag na a big time itan ti tinagibasit na, mabain lakit di. Sigurado day tauray siya, kat kasta ti marikna. Mabalin ka diya si katimangidanon iti daytoy a notice. Wano invitation card sa daytoy. Itad mo kun ni bakit mau. Kentay agnagan iti bitinya. Agkaruba kayaw, sana ya. Ay kat ariglado Dumanon ti impawit mo. Inton umay abulan sa dayta paray. Tapno makasagana dagiti masaknan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan into nakikita da. Ay ke mapantan tumit ta addan tumit. Dance for all ako nada. Bareng mabalinta ti makisala. Ang mabalin nga tanga agsala dagiti saan nga alumnos. Mabalin siguro no i-request tayo. Ay, pagsalaan damat nga ta, dagiti adda asawa na. Ay, isalak man to ni bagat ko. Bakit? Awatam ti ipapaitagdagan ka. Anya ka di daytoy? Kitam, noon niya dayta. Ipan kumot daytoy maysa para kanibitin niya. Apay asikapay ti mangipan, ibaon mo ni Noli. Sana mabalin. Ang mga numapukaw na, uno matinag na. Marugitan tulakid day. Katanya ko ma, pagtaktakan pa'y dayta. Siyak nga rutin ang ipiaran da, isu amasapol nga idanon ko iti masaknan. Adakan ka no pagbannugampay nga ipan. Ay, noon niya ti impyarda kanyak, masapol nga idanon ko. Mayakman, bitin niya. Mabit lang, umayan. Ni, si Kamot Manong. Anya ti maipaay ko kan ka. Kwa, itad ko lang dayto impawit da para kan ka. Ay, agi amanak Manong. Anya ka di daytoy. Lukatam tapno makitam. Sige nakon. Unag ka pa'y Saanan? Saan abale? Naitad ko matanday takan ka. Sige nga rod Manong, kat agi amanak manan. Nay, anya ka di day ta ukradam. Umatindarak nga ta iti daytoy nga okasyon. Anya aya day ta nga okasyon. Diyan nga ibagbagada a reunion iti pagadalan me, nanang. Nay, tapay asyak ngay ti damagam. Sika ti mangedeng no umatindar ka wenno saan. Ay anya aya ti pagduado-am. Diyak nga rod kayat amaamuan da agagangay lang ti panagbiag ko. Saan nakabaknang. Kan ordinaryo lang nga empleyado ti asawa. Ay, saan aday tatilapad, tapno saan ka nga umatindar. Agpakita kakit di kadagiti kaadalam ide, kat ipakitam, anasalun at kapay. Ni Florence ti masabat ko. Florence, mapan ka kadimot iti awis ti kaadalan ta? Mapan ka kadimot? Kayat ko ti dumawat iti dispenser iti kaadalan ta. Gapu iti panang tagibasit ko kankwa na idi. Maaramid mo day tanog, kita kayo? Apay, sika, saan ka kadi amakarik na iti pan nakakonsensya? Ha? Malagip na pa'y nga taday, Jay?
Imposible adi na malagip. Anya nga tati mapasamak, inton agkikita tayo amin. Nang runa ni Doro nga ada diferensya ti panagkita na. Day ti padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Ne, apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Ni, apay ko insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, agtultuloy nga agduadwa ni Florence, no tumabuno iti reunion da. Tadi na kayat amaamuan dagiti kaadalan na, nga iso kat saan abaknang. Iti nagkita da kan ni Bitinya iti dalan, na alumamay iti panagsaon ni Bitinya, iso asan daan nagapamanen. Iti daytamot lang aldaw, naamuan da Florence kan Bitinya, at isigod a kaadalan da at nagtagibasit da, ti sponsor kan organizer ti Paskan. Iti naawat dan ti imbitasyon, adda nagsaritaan dagiti dua. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Day ti padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay ko insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod akwan no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tano adda pagbuludam, bumulod akmet. Tamaminsan laeng met nga isuot. Jakon gumatang. Jak pay amo no gumatang akwan no mga bangak. No adda mabulod agaw. Nanang, kaduandak man ta, intayo agbiro kiti abangan akapintasan agaw. Day, asino ti agkasar ay abangampay iti gown? Saan a wedding gown, nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, aggown kapay. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamot launay anak ko. Apay aya, amasapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko. Siyak pay laang ti Muse. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amaday amapasamak. Gapo iti dayta akina arjud mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa daytoy na nakahanger, mami. Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ati kapintasan, inton ibadok dayta. Ha? Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesan no kasta? Siyak to ti sang kakita da, tamayat ti Maris na. Kan ado ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina dayta mami. Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti siya. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mangkita iti abangan ta akawas para iti reunion tayo to. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapanmangkita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni Nanang. Ala, ingkamutan. Agkita kan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyog ta kuma. Tauray agpada ta iti kawas nga abangan.
Kasano ko mga agpada no saan ko akayat ti kayat mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli. Numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaa, nalpasak metan anak kaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawis mo. Ha? Kwa. Nalakalaeng. Jay saan anangina ti inalak. Mamaminsan matlaang nga aramaten. Sige, tainakman met nga rod mangabang iti simple. Jay saan anangina. Hello, Gayam. Ayan mo ka di ita? Adak, dito'y Cebu, gayam. Apay ka di? Kaano ka di nga umay dito lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga min masapol ko ken ka. Napatag-unay. Anya ka diti masapol mo. Umayak gayam dita. Taada nalipatak. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga rod tiyo umay mo? Umayak man ni Jabalayo. Ura intong Domingo. Umay kam tulaangan. Sige Gayam. Umayak iti malam. Tapno sigurado nga adda ka. Sige, bye. Barok, bagbaga amman di asawam. Nasa una nga men, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayam na. Ano na ti alahas, nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akawais, ta pinagabang na ti urnong mi. Ay, imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Hay unayin ti asawa kaya. Bagbagaam, tadinak denggan. Bareng sikat denggan na. Una nang, bayan nyo. Tainton sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan. Tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka di ta awit mo. Lupot samat. Jayman aramatak inton madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka di ti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang nga min no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamat wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma. No maymay sa asyap tinagabangan mi. Tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng, tairwar ko iti supot. Tapno makitam. Wow! Nagpintas! Bagay mo dayta, tanapudaw ka. Napintas ka di matlaang. Ang mga nusyak tumat ti kalaadan iti kawas inton madanon. Napintasan daytoy. Awanan makunak. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. At damot alahas mo na. Simple laang. Kung saan anangina dagiti alahas ko. Maan ano kuma. Apay, pinartapan aya ti alahas day tapasken. Apay aya akong traendak. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Iti mo't gayam ko. Ngam kababain, nga ingkakat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw. Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan. Kayat ko ti agaramat iti nangina nga alahas inton madanon ti reunion. Period. Gayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga partsenda pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, isong aduda. Rinabak ko ti kabagyak, nga inta agbuya, ti kunana ke kaslagista ka no. Ay kat, imbag nga ron takabagyam ti sponsor. Iso amabalin talat ti mapan. Ay, kuwa na paray. Nasingpet ta dya kasinsin ko. Ura da diferensya ti mata na. Huwag nga ron, agasam. Bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ro da dya kasinsin ko. Ang
Malas mat no maipapan iti ayat. Una, gamita ta nagbalik bayan. Ke adu babalasang timayat kang kuana. Nang runa ke baknang. Oh, Agpay suta ko nam pare. Adu ita ti rupat kwarta. ah, Sapay kuma. Tanapudno ti matumpungan na abalasang. Ni, da kayo matgayam nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence, balasang kaw. Ay, kunak no saan ang makialumnay ni Florence. Mapanmat gayam. Ay, nagbaliw mo't ti panunot na. Ay, uray taawan mo't ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation. Amangan no saan akon nga umatendar nana. Iso na laeng, ta pinilit ti sponsor a formal ti kawasyaw. Wan nga rod. Tinaudi pa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip-lakit nga rod day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg kadagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wan nga rod nana, manipod nagsisina kami iti nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakit kita. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Wen gayam. Umay kan, tagsubli akmat lang ijay sibuin tundigan. Wan, umayak. Tanapatag namin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapula. Anya ayaday ta nga ibagbaga makasapulan. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabit lang tagrubwata kon. O sige nga Rod. Orayan ka. O sige, bye! Ne, papanam. Apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumakan kwa na. Saan mat siguro nga importante da ita nga ibagam. Apay ko maasan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublit mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Ala, si kaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangkan ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlatta. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Ita lang nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man ti balay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak, anang ipadakkel iti sigod a balay mi. Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpan ton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay katagsimpan, gayam. Sige, mapanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amo mat nga damaangay a reunion iti pagadalan, saan ka di? Wan, ang maira na nga awanak. Abay, awisan na ka di? Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun kunak lang, matday jay Kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng, noan niya dayta. Ita ka lang, matamang ibaga kanya. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo, ta aramatot inton reunion. Ha? Alahas, kunam? Uwan kumagayam. Isublik matlaang apaman amalpas ti paskan. Basta saan mo abay-bayagan nga isubli, Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka nga rod nga agsubli
Agawid ak dito kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanen papana. Areglado kayem. Ikarik nga isublik, apaman amalpas ti paskan. Ay unay matdaytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas abato na. Iso ti pinilik, nanang. Nangina siguro da ito eh. Ay talaga anangina ah. Imbag man, taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod, nanang. Syakto ti kapintasan iti bado kan alahas. Inton madanon ti paskan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napaulwan, ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Unay daytan nga ikaw kan kwentas. Nagdadakkel ti perlas abato na. Iso da ito iti pinilik, iti nagbuludak, nanang. Nangina siguro da ito eh. Ay sigurado dayta. Imbag taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod, nanang. Ay na, syakto ti kapintasan iti bado kan alahas, inton madanon ti pasken. Ay lakit di Alwadam dayta alahas. Nangina dayta. Wen, nanang. Basta, masigurado ka syakto ti kapintasan, inton madanon ti reunion. Ay abak mo pa yung dagiti di adal no kasta. Intun malaman ti pasken, bakit? Nakasagana ka din. Magagaran ak nga roden amang isuot iti gown kan ti alahas ko. Si kanto ti aglang nga a prinsesa iti dayta pasken. Pakaragsakak to da ita nga okasyon. Adulakit iti umapal kanya. Tila ang managapal, ti umapal kan ka. Dinakman kon kontraan. Kontrabida ka manan. Ibagbagak lang ti pudno. Mabalin araaman da ka. Nga, saan da ka nga apalan? Basta, addala ta umapal kanya. Hello, Mare. Mabalin ka kadi adistorbon basit. Sikamat, Mare. Mabalin lang ta, Awan matararamidan. Awan ngamin kanyak ti cellphone number ti kaarubam abakla na laing nga ag-makeup kan agurnos iti buok. Maawa, takti kayat mo asawan. Sige, tayo nakibaga ta umay kami dita. Agyaman ak, Mare. Orayan kayo nga rod dito'y balay. Sige, tapno makitak mo ti ayos mo. Ad naman ang ti kinapintas ti kumarik no maayusan kan aggaw. Magagaran ak paikit din, Mare. Nabayag ajak nagsuot iti gown. Ni, da kayo matimasabat ko na. Mapan kayo ka di ijay balay da Florence. Hawan, balasan ko. Ay, saan ka di nga inton malam ti pasken nyo ije pagadalan? Wala na. Agawid ak matantay nakagsagana. Ay, agsagsagana mo't siguro itan ni Florence. Lakit di na. Sige nga Rod, agkita kamin to ije pagadalan, nana. Ay, wan. Ay, naggarbo kayon tunga ta amin ijay. Amo pa yan, nana. O sige nga Rod, nana, Sige, balasan ko. Imbagkat ti saan kayo amauday. Wow! At dapay atiw mo a prinsesa, Mare. Sumilak ti alahas mo.
Nagdadakkel ti bato na. Ay na, nagpintas ka, Mare. May bagay ka di matlaang, Mare. Bagay mo launay, Mare. Ay na, nagpintas ka kit din. Siguro, sikat ka pintasan ni Japaskan. Nga ta, Mare. Saan nga ta nga dapay napinpintas? Tada igatang da itinapintas agawn kan alahas. Oray napintas ti aggawn kan agalahas, no saan mat napintas ti mangisuot. Sa bagay, pudnot ako nam. Saan abagay ti gawn, no saan anapintas ti tao amang isuot. Agsagana ka nga rudan. Tamapan kami mamat, agbuya iti ruwar ti pakaangayan ti paskan. Naarkusan kano ti covered court iti pagadalan. Ijay kano ti pakaangayan ti paskan. Ay na, unay kat ti pintas mo. Sikat isang kakita dagiti kaadalan ta. Kasta ka di. Ay, madamdama, mangrugin ti programa. Kalpasan na, Dance for All, tinaikabil iti programa nga imbunong da. Ayun, kaopisinaan ka din nila kayo mo ti kadwana nga imunog iti covered court. Wen, Roy tinagan na. Kabagyan na kano ni Doro nga sponsor. Anya? Isumit lagayam anapalubusan da asimrat dito covered court. O anya, naragsak ka kadimot lang itaarabi Wala, makitak ngamin dagiti sigot a kaadalan ta. Ay, at dapay saan ko ang mabitbit katakwadan. Kas ko maiti da di alamisaan. Asino ka di kasasauti nakakurbata iti stripes analabasit. Di ka din nakagawn iti berde. Mabigbig mo ka di no asino da gijay. Agasawa dan samot ta nag-sweet da. Saan ka di ani Totoy di lalaki? Ala, ninsamot Mimi di babae. Ay, isudagayam tinagasawa. Wan, malagip kun. Ni Mimi nga agpaiso ti babae. Ni Totoy mo't ti lalaki. Ay na, nagdakkel ti nagbaliwan da si ka. Ti anak ko ti kapintasan, kan kagarbuan iti suot. Nana, makitam ka din ni Mari Florence. Wen, basag. Uray adda tayo diti ruwar ti covered court. Nawaya a makita. Madlaw naragsak launay ti kumari. Naragsak da amin nga agkikinumusta. Ay, sus, adda kumamat kastoy ang mapasamak iti batch me. Nagragsak gayam, Nana. Nalaing mat tinangorganize. Tabinirok na, dagiti kaadalan na. Ay dakkel, tinaitulong ti social media. Iti da ito'y apasamak. Agpaisot ako nam, Nana. Babaan iti Facebook. Mabirukam, ti kayat mo abirukan. Kadano ng tipadpadaanan ta pare. Ti Dance for All. Uy, inak to isala tinapintas nga asawak. Masapula siya ti umuna amang isalakan kwa na. Asos, ato lakit day. Ti agkagar amang isalay at asawam. Kaya isumit ti kapintasan ni Tarabi ay. Apaman amang rugiti sonata. Isala ko ni misis ko napintas. Kapay, madanagan ka ba? No isala na tinapintas nga asawa. Ah, saan matkit di? Nga masapol asyak ti maununa. Ay, kasla first base. Siyempre saan ko nga ipalubos nga ununa andak? Ay na, nagpintas kan bakit? Sikat ti kapintasan dito'y dancing hall itaarabi. Amom lakay, nagragsak ak itaarabi. Awan makaartap kanya kiti kinapintas. Pati kawas kan alahas, siya ti the best. Ay na, naggasatak, gaputan na kapimpintas ka. Matiritir titing timangkita kan ka, hindi lumabas ka iti kalsada. Oray matiritir amin at ang da. Saan lakat ang matiritir ti tangad mo? Ne. Apa yan? Brown out mo tang. Ay, nagsip na. Jack makita ti dalan kung agsubli ti tugaw ko. Ni. Agliling natlutan dagiti tao. Ay na, ni agkakaribuso damot din. Ay, huwag nga ro, nagsipngat. Ay, urayan tanga addan tuman ng tisilaw. Barang addan nakasagana a generator. Anay ko! Ay, si makitido alabayag ko! Anay ko! Na
nagsipnget-meten balasang ko. Apay ang nag-brown out kat adapay paskain. Ay pan nakairan-rananan. Ay, huwan nga rod, nana. Ngam, adamot nangag ko anang ibaga ang mapanda iti ayan ti generator. Ay, madamdamadan ton silaw. Ay, urayan tayo nga rod alumawag. Diyak makita ti dalan. Sapa iti nag-brown out ka nagkakaribusuda. Ay, wen nga rod Kaslada nang igagara anang idep iti silaw. Adda nga tanana? Nang rabak da nga tawon, no? Ay, saan nga umno arabak ti inaramid na no asino manday ta a tao. Ay, agyaman ak. At damot lang ti silaw. Laki, kita ang mana. Nagsakit nila payag ko. Bakit? Agdardara tila payag mo. Kan, awanan dagiti ikaw mo. Ay, sus. Pati ti kwintas. Awanan. Ada nang sipdot, hindi nag-brown out. Saan mo ka di anarik na? Kunak nunay kabit laang. Tagkakaribuso dagiti tao. Anya? Ay, una yan. Kan, Ay ko. tagaw mo. Ay, nadaraanan. Ala, agawitan. Taing kaagasan tila payag mo. Ay, narsang tila payag mo. Ay, una yan. Kalasan nga di pisang tilapayag ko. Masapo lang mapanipadait. Kasano pa ito ti binulod ko nga alahas. Ay, kapilitan asukatam ti binulod mo. Tanakababain. Ay, day takot ti kongkonak. Gapo iti ayat mo ng agpasiikat. Sikan, tinaisarsarak. Pangalaam itan iti isukat mo. Sigurado, nangina dayjay. Anya itan ti aramidag. Alangan nga ibagak ka ni Lourdes anasipdot. Ay, day tuyan jay nakunak ang nagparik na kanyak amade, amapasamak. Tulungan dag. Anya ti aramidag. Pangaasim lakay. Tatulungan nag. Ala, agsukat ka pa'y. Tain-tain padait talapayag mo. Uno saan? Kastanan. Aping ang sukatak pa lang. Ay, nakagaon ka kadi amapan ni Jay Hospital. Sapay nadaraan mo't nga road. Nagdardaras met da Florence anagawid idirabi eh. Api nga ta. Diyan ka mo. Kaslad da ilimlimad mo. Anya ko matiilimad ko. Saan kami ang nagkuyog anagawid? Takadwa na ti inanakin ti asawa na. Itinagad da ti silaw. Napansin ko asaan ang nagsubli iti tugaw na. Ang mga numabutang brown out man ang iso nagawid dan. Kasta nga ta? Ay, kuna na simple lang ang tigaw na. Saan mo? Tabongga mo. Anya nga rod ngay, no iso ti kayat na. Kunamlan prinsesa. Nakita mo tinaggapuantang aglaklako iti alahas. Nangina ti perlas akapada tinapukaw mo. Pangaasim atay remedyo talakay. Ikarik, saan ako nagbulod pa'y. Kapilitan nga ilaw ko tati motor ko. Aglunak, tabasit ti suldok. Ay, gapula ang iti daytang alahas. Ay, una yan. Sige man nga rod lakay. Ikarik at tulungan kang agsapol iti pagbiag tayo. Kapilitan akasta. Tawan kat nga rod masusweldok. Tailon ko kat nga rod. Tapno magatang ta, tikas itinapukaw mo. Umutang tapayin itirwar. Numasukatan ta ti alahas. Saan ako nagbulod pa'y. Promise. Gayam, isubli kon ti alahas mo. Agyaman Kumusta ti Paskan? Naragsak ka di matlaan? Ha? Uuwan. Uwan gayam. Naragsak mat. Itay pa'y anadlaw ko analiday ka, gayam. Ha? Ada ka di parikot mo? Awan. Medyo nasakit lang amin ti ulo. Iso nga aglaladutak. Kasta ka di? Ay, imbag ta na danon nakita dito balay. Agrub-rubwatak ngamin, tada emergency.
Inton umay alawas, agsubli ako ni Jay Spain. Kasta ka di? Sige nga ron ta, agawid akong gayam. Happy trip, iti papanam. Agyaman na, gayam. Gayam, si kakadidaytan, apay akas kala na parigat at akong iti kakutong. Bakbakitanan ti tsuram. Awanan day di sigod a kinapintas mo. Gapo da ito iti perlas a binulod ko idikan ka, gayam. Di ka maawatan, gayam. Anya ko ti pa kay naigan ti perlas. Nasipdot idi day di nga alahas. Imutang kami iti dakkel a kantidad tapno makagatang ak iti kasukat na. Nagtrabaho ak iti husto tapno mabayadan mi ti utang mi. Gapu iti nasao nga alahas, gayem. Anya? Nagrigat ka? Gapu lang iti alahas? Kat no saan apod no a perlas day, jay? Ha? Peke, jay binulod mong alahas. Anya? Peke kunam, gayem. Katuan, peke, jay impabulod ko kan ka. Nay, apay asan na mailadawan day tarupam. Nagsabat kami ka ni Lourdes. Kat, anya ko matipagladingitam. Nasukatan mo't ti alahas na. Day tangarod kat. Imbaga na apeke kano ti ikaw kan kwintas anasipdot. Kat sino katanta iti pudpud no, di alahas na. Anya? Ay na. Gapu iti kinalaing mo abumulod. Nagrigrigat takat nga raw. Ay na. Piki pa'y mat nga raw di alahas asino katanta. Uwan nga rod lakay. Sorry. Iti ka ano man. Diyak to nagbulod pa'y. Naliksyonan kamit itan. Ngam nalpastan ang nagrigat. Ay una yan. Permi ababawik itan lakay. Apagdarik mat adayaw. Ngamrigat mat iti mano atawan. Ti katukad na. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.